Mae'r ardd botaneg genedlaethol yn Llanarthne yn M bensarniol ac yn un o drysorau'r genedl. Pam? Achos yn ôl ei gwefan, un o'i phrif swyddogaethau hi ydy gwarchod rhai o blanhigion prina Cymru. Addas iawn felly oedd clywed bod yr wyl sydd yma heddiw yn dathlu un o flodau hynna'r byd, y tegeirian. 15 milltir o'r ardd botaneg roedd hen stad Penllyr Gair, cartre'r botanegydd John Dilwyn Llywelyn. Fo oedd y dyn cyntaf yn y byd I dyfu tegeiriannau o dan amgylchiadau lled naturiol yn ei digwydir pwrpasol ar y stad. Mae'n eriwogaethau o degeiriannau dieithr iawn I fi yn cael ei dangos a'i gwerthu yma, felly dwi am achub ar y cyfle I brynu rhai a'i gosod. Dwi wedi dewis y tegeirian yma oherwydd y lliw arbennig sydd gennyn nhw a maen nhw'n dymhorol iawn. Ac yn syml be dwi am wneud ydy gosod y tri yn y ddesgyl gwydr yma oherwydd mae greiddiau nhw yn hoffi cael chydig bach o hail. Ac yn aml iawn nhw'ch chi weld nhw yn y potiau clir yma. Mae'r blodau yma yn gallu para am gyfnod hir iawn. Lot ohonyn nhw fedrwn nhw para am 12 wythnos. Ac hefyd wneith rhai flodeo ddwyweth y flwyddyn I chi. Felly bod nhw'n eitha drud, dach chi yn cael gwerth eich pres. A dwi wedi cael casgliad bach o bethau dach chi'n ffeindio wrth fynd am dro, moch coed, chydig o fwsog, mes a dail hydrefol. A dwi am I roi nhw at ei gilydd mwyn addurno y trefniant. A fydwch chi weld bod yr hysgil dwi'n ddefnyddio yn andros o sych. Oherwydd dydy'r blodau yma ddim angen llawer o ddŵr o gwbl gan bod nhw'n tyfu naturiol a'r goed, dyn nhw ddim angen lot o ddŵr. A chydig bach o fwsog ar hyd y gwylod. A dyna ni ddylse hwnna bara rwan blynyddoedd I chi.